E mau hoa here, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. ʻIa ora na faʻahou tātou i te aroha o te Atua mau. Tei te mau motu paha ʻoutou, ʻaore rā, i tō ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā i te ʻutuāfare, fare tāpeʻaraʻa, fare utuuturaʻa maʻi, tei tō ʻoutou nei mau fauraʻo. Pēneiaʻe, tei te mau fenua ātea ʻoutou i rāpae au ai iā Pōrīnetia. Māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana. Māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa. E ʻia vai mai ā te here o te Atua i niʻa iā tātou pāʻatoʻa i teie nei taime. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni natirara ra YouTube. Māuruuru atoʻa i tō tātou fārereiraʻa. E mai te peu e faʻataʻa ʻoutou i te hōʻē taime, pēneiaʻe paha ʻeiaha paha i te taime. Tē vai nei ʻo tē faʻataʻa i tō rātou taime, nō ʻāruʻe pō paha e ʻāpeʻe atu ai i teie nei faʻanahoraʻa. Māuruuru atoʻa. E mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, ʻāniuniu noa mai i te nūmera 40 45 59 60. Teie mātou tē rauti atu, mai te mātauhia mai, mai te monirē mai ā. Nō reira, tō tātou haʻapaʻo pitopito, ʻo Mauna hoʻi ia, nā, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, ʻa faʻatae noa atu, ʻa piʻi noa mai, e nā Mauna te reira e ʻapo mai. Tā tātou nūmera, faʻahaʻamanaʻo atu, 40 45 59 60. ʻIa ora na te ʻorometua Freddy Taputu, tei te fenua nō Moʻorea, e aha tō ʻoe huru? ʻAita, maitaʻi roa tuahine Adeline, maitaʻi roa atoʻa i Moʻorea nei, maitaʻi roa i roto i te here e te aroha o te Atua, e tāna e faʻaʻite noa mai nei ia tātou i te mau mahana atoʻa e tae roa mai i teie nei, mai roto mai i te ʻōpū o tō tātou metua vahine, pū mai nei i roto i te ao, e tae roa mai i teie nei, tā tātou e pāpū mai te rāʻau, e te aroha o te Atua, tātou e vai noa nei. Nō reira, ʻia ora na i te aroha o te Atua, tae noa atu i tō tātou taeaʻe, te ʻorometua Kerehia, tae noa atu i te taeaʻe Mauna, tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻāmui mai ra ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa nā tātou i tā te Atua parau. Māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī i roto i te here e te aroha o tō tātou Atua. Haere roa tātou i te taime nō Bora Bora. Te ʻorometua Herehia, e aha tō ʻoe huru? E, ʻia ora na tuahine Adeline, maitaʻi roa, maitaʻi roa, haʻamāuruuru i te Atua. Nō te mea tē ora noa nei tātou i teie mahana, e taime ā tō tātou, nō te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua i teie mahana. ʻIa ora na atoʻa ia ʻoe, ʻia ora na te ʻorometua Freddy, tō tātou taeaʻe Mauna, ʻia ora na tātou pauroa i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, i tō tātou atoʻa mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, ʻo tei mau mahana tātaʻitahi ʻāpeʻe mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi, te tāpaʻo a te Atua, e te tāpaʻo a te puaʻa. ʻOrometua Freddy, nehenehe tā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou nei pure? Māuruuru maitaʻi, pure tātou. ʻOia mau, ʻApā, tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. ʻIa ora tō ʻoe ra iʻoa e faʻateitei, ʻia tō ʻoe iʻoa i teie mahana ʻāpī, e tā ʻoe i hōroʻa mai nei ā nō mātou, tā ʻoe mau tamariʻi, tē ʻite ra atu ai tō ʻoe huru, e oraraʻa atu i terā oraraʻa nehenehe mau, mai tā ʻoe faʻaʻite mai ra, e te ʻatuturaʻa i te reira i tō mātou mau taʻata tupu, ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa, hōʻē ā oraraʻa e ʻitehia mai e ʻoe i mua i tō ʻoe aroha. Haʻamaitaʻi teie nei putuputuraʻa i teie poʻipoʻi, haʻamaitaʻi mai tā ʻoe parau, ʻo tē haʻapurorohia, pārahi mai tō ʻoe Vārua i roto ia mātou, e ʻia ʻite tā ʻoe faufau mai, e nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia mātou i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau mau. Tō mātou ia hinaʻaro, e tā mātou e ani atu nei ia ʻoe, mā te ani atu e faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou hara, i roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua, e hinaʻaro e haʻapāpū atu ia ʻoutou ʻo tē ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, e faʻanahoraʻa faʻaharuharuhia teie, e teie ʻoutou e nehenehe e niuniu mai, faʻaʻore mai ʻoutou i te reira hapa, e ʻite ʻoutou e nehenehe e niuniu mai nō te mea, e faʻanahoraʻa faʻaharuharuhia teie. Māuruuru. E ani nei vau i te ʻorometua Herehia, ʻia nehenehe ʻia pūʻohu mai i te haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻenei, ʻoia hoʻi te upoʻo parau i maʻiri aʻenei, te upoʻo parau nō niʻa i te taiva. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Arlene, tei niʻa i tātou, tei niʻa iho tātou i te piti o te tuhaʻa. Nō teie tumu parau, te tāpaʻo a te Atua, e te tāpaʻo a te puaʻa. ʻua ʻāparau mai tātou i te mahana mātāmua roa ra, te parau nō teie pēpē, te paruparu pohe, ā? Tā teie pātireia, tā teie faʻanahoraʻa, teie système e faʻaruru i roto i te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia Teretetiano, e ʻua ʻite mai tātou te reira, e ʻua tupu i te tau o te tenerara Constantin, e tenerara Napoléon, e Berthier. Tō rāua haereraʻa e haru i te pāpa i terā ra tau, Pie VI, nō te haʻamau i teie faʻatereraʻa, teie huru faʻatereraʻa. ʻUa tuatāpapa mai tātou ē, ʻua pēpē, e ʻua pohe atoʻa teie pāpa i roto i te fare tāpeʻaraʻa, terā rā, terā rā, tē nā ʻō ra i te parau nā te Atua, te ʻApotarupo te pene 13, e tiʻa faʻahou mai taua mana ra. E i ananahi nei, ʻua tuatāpapa atoʻa tātou te parau nō teie parau, nō teie taʻo, e ʻere roa atu te mea nehenehe ʻia faʻaroʻo, nō te mea, te parau ia nō te taiva. ʻUa tuatāpapa mai tātou, ʻua tātara mai tātou, e aha te auraʻa, te parau nō te taiva. Te taiva, te ʻohipa tā tātou i faʻahiti iho nei, ananahi nei, terā ia manaʻo, te faʻaruʻeraʻa i te Atua. ʻAore rā te ʻiritiraʻa mai tātou, mai roto mai te rima o te Atua. ʻAore rā te ʻoreraʻa tātou te hinaʻaro faʻahou i te parau mau. E tā tātou i tuatāpapa, tā tātou mau ʻīrava i taiʻo iho nei ananahi nei, e tāʻu e haʻamāuruuru nei i te Atua. Tei roto ia i teie puta, te Tetaronia 2, i te pene 2, mai te ʻīrava 3, ʻīrava 4, ʻīrava 9, e te ʻīrava 12. E tāʻu e hinaʻaro nei haʻamāuruuru, nō te mea, tē hinaʻaro ra Pauro, hinaʻaro Pauro i te ʻĒtārētia nō Tetaronia i terā ra tau, e nā hea parau nā, e faʻaara i te ʻĒtārētia. ʻEiaha atoʻa tātou e vare noa, ʻeiaha ʻoutou e vare noa, te mau taʻata atoʻa, e haere mai ra e parau ia ʻoutou, te mau ʻohipa navenave atoʻa. Terā rā, tē nā ʻō ra, tē hinaʻaro ra Pauro atoʻa, nā roto i te mau ʻīrava, ʻīrava 3 ānei, ʻīrava 3 hoʻi ra, tāʻu e hinaʻaro ra e taiʻo, tē nā ʻō ra, ʻeiaha roa ʻoutou e vare te taʻata atoʻa, ʻo te taiva te tupu na, nā mua e tae ai taua mahana ra, e faʻaʻitehia mai hoʻi taua taʻata hara ra, e te tamaiti o te pohe. E ʻua tuatāpapa tātou, Tātani hoʻi teie, Tātani hoʻi tō muri mai teie, Tātani hoʻi te tamaiti a te hara, Tātani hoʻi te taʻata hara, te tamaiti o te pohe, Tātani hoʻi teie. Nō te mea, Tātani, nehenehe paʻi e tātou parau, i roto noa tōna, teie piʻiraʻa, teie iʻoa tōna i piʻihia atu i Tātani, ʻaro i te Atua. ʻOreraʻa e auraro i te Atua. I roto noa tōna teie iʻoa. E ʻite mai ia tātou, tā Pauro ra e hinaʻaro e faʻaara ia tātou. E au ra terā mau ʻohipa ʻia tupu. E tae te hōʻē anotau, e tupu hoʻi terā mau mea. Mau hoa here, tei roto mai tā tātou i parau iho nei ananahi nei, tei roto ia tātou i te anotau hopeʻa. Tē ora nei tātou i te mau mahana hopeʻa o teie nei ao. Tē hinaʻaro ra tā tātou mau ʻīrava e faʻahiti ia tātou i ananahi nei ē, e tupu hoʻi terā mau ʻohipa, te parau nō te taiva. ʻImi Tātani te rāveʻa, ʻia mārē, ʻia tūrori ʻē, haʻatūrori ʻē tō tātou mau feruriraʻa, e ʻia ʻore tātou te hinaʻaro faʻahou i tō tātou Atua. Tāʻu e hinaʻaro atoʻa e taiʻo, tāʻu e hinaʻaro atoʻa e taiʻo, te ʻīrava 9, Tetaronia te pene 2, te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, ʻo taua taʻata, terā ia taʻata tā tātou i faʻahiti iho nei i roto i te ʻīrava 3, ʻo taua taʻata, e au tōna haereʻa mai te rāveʻa pūai a Tātani ra, mai te mana, e te tāpaʻo, e te temeio haʻavare ra. E parau paʻi ia tātou ē, teie taʻata, ʻoia te mau mauhaʻa tā Tātani e rave nei, hōʻē ā hoʻi ia huru mai tā Tātani atoʻa i rave. Haʻavare i te taʻata, nā roto i te raveraʻa i te mau temeio, nā roto ānei i te raveraʻa i te mau tāpaʻo atoʻa. E rave rātou i te mau mea atoʻa, ʻia nehenehe te rahiraʻa o te taʻata ʻia pau ia rātou. Nō te mea tō rātou hinaʻaro, ʻeiaha roa atu tātou ʻia tae i roto i te ora mure ʻore. ʻEiaha roa atu tātou ʻia tae, ʻia roaʻa ia tātou te perapaio tā te Atua e faʻataʻa mai ra nō tātou. Tō te Atua ra hinaʻaro, ʻia roaʻa ia tātou te ora mure ʻore. Te faʻaoraraʻa ia tātou pāʻatoʻa i roto i teie mau mārēraʻa tā Tātani. Tāʻu ia e hinaʻaro nei, haʻamāuruuru i te Atua, e teie atoʻa te mau manaʻo tāʻu e nehenehe e faʻahiti atu, i niʻa i teie mau, te tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai i ananahi nei. Māuruuru te tuahine. Māuruuru ʻorometua herehia. Tā tātou upoʻo parau e tuatāpapa mai i teie mahana, ʻoia hoʻi, te rāveʻa hopeʻa a Tātane. E aha te rāveʻa hopeʻa tā Tātane e hinaʻaro ra e faʻaʻohipa? Te rāveʻa hopeʻa a Tātane. E ʻite mai ia tātou i te tuatāpaparaʻa i muri nei, e aha taua rāveʻa hopeʻa ra tā Tātane e faʻaʻohipa. Tē faʻaʻite ra te mau māʻimiraʻa i te manaʻonaʻo o te taʻata, i te mau faʻatereraʻa, e te mau hau. Tē ui nei te mau mirioni taʻata. I hea e ʻitehia mai te tahi taʻata ʻaravihi nō te faʻatere i te ao nei? Te parau tohu o ʻApotarupo tē faʻaʻite ē, te feiā e tiʻaturi i te puaʻa i raro aʻe i te tāhōʻēraʻa poritita faʻaroʻo, ʻo rātou iho ā tō roto i teie tiʻaraʻa. ʻAhani, ʻorometua Freddy, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie parau i hōroʻahia mai? ʻOia mau, māuruuru nō teie uiraʻa te tuahine Adeline, e aha paʻi ia tō tātou manaʻo nō niʻa i te parau tā ʻoe i taiʻo iho nei. Alors, ʻia pūʻohu-noa-hia teie parau tā ʻoe i taiʻo iho nei, tē ʻitehia ra ia te manaʻonaʻoraʻa i roto i te taʻata, i roto i te hiaʻairaʻa i te hōʻē taʻata e faʻatere i tō tātou oraraʻa, ʻaore rā i teie nei ao, e nehenehe ai paʻi te taʻata e maitaʻi, e ora i roto i te hau, e i roto i te ʻoaʻoa. Te reira paʻi ia te manaʻonaʻoraʻa a te taʻata, nō te mea, ʻia hiʻo-anaʻe-hia te ʻohipa e tupu nei i roto i teie ao, mea rahi roa te mau fifi e tupu nei i roto i teie ao, te manaʻonaʻoraʻa a te taʻata, ʻia ʻitehia mai ia te tahi taʻata maitaʻi roa, nō te faʻatere maitaʻi i teie ao, e tupu mai ai te hau e te ʻoaʻoa i roto i te mau nūnaʻa atoʻa. Tē nā ʻō ra, ʻua ravehia te tahi tuatāpaparaʻa i mua paʻi i teie uiuiraʻa a te mau taʻata, e teie te pāhonoraʻa, te pāhonoraʻa paʻi e hōroʻahia mai ra i roto i te ʻApotarupo, maoti rā, terā ia te manaʻo o te taʻata, ʻoia hoʻi, tē tiʻaturi ra ia e te pāhonoraʻa nō te hōʻē taʻata tano maitaʻi ʻia faʻatere i teie ao, terā ia e faʻahōhoʻahia ra i terā puaʻa, ʻoia hoʻi terā mana e ʻāpiti mai ʻōna, e i terā nā tiʻaraʻa toʻopiti, e mana poritita, e mana, nā hea parau, e mana poritita, e te mana faʻaroʻo. E au paʻi teie ao, ʻia ʻitehia te hōʻē taʻata i roto i teie ao, e ʻāmui ʻōna i terā nau tiʻaraʻa toʻopiti, ʻoia hoʻi e mana poritita tōna, e mana faʻaroʻo atoʻa, ʻōna ia te taʻata, ʻaore rā te faʻanahoraʻa, tā te rahiraʻa aʻe o te taʻata o teie nei ao, e tiʻaturi atu ra ē, ʻo te tano mau ʻia faʻatere i teie ao. Te auraʻa ra, tē faʻaʻite mai ra ia te parau nā te Atua i roto i te ʻApotarupo, mai terā ia te feruriraʻa o te taʻata. Te rahiraʻa o te taʻata, e au te tahi taʻata ʻia tiʻa mai, e tei roto iāna ʻāmuiraʻa o terā nā mana toʻopiti, pae tīvira, pae poritita, e i te pae faʻaroʻo atoʻa. ʻIa ʻite-anaʻe-hia mai te reira taʻata, te taʻata tano maitaʻi ia nō te faʻatere i teie ao. Terā rā, e ʻite mai tātou ē, te reira manaʻo, tā te ʻApotarupo e faʻaʻite mai ra ia tātou, nō roto, ʻo vai te mana mau i muri mai i te reira manaʻo. Te Atua ānei, ʻaore rā, e ʻere te Atua. E hiʻo mai ia tātou, e te Atua iho i tōna pae, e aha mau tāna e faʻaʻite mai ra, nō te taʻata tano aʻe, ʻia ora, ʻo te ao, ʻia faʻatere i te ao, e ʻoaʻoa ai te taʻata, e hau ai te taʻata i roto i tōna oraraʻa. Terā ia ʻīrava tā tātou e hiʻo mai, ʻaraʻuaʻe, tei roto i te ʻApotarupo, pene 17, e te ʻīrava 12, e tae roa atu i te ʻīrava 14. Terā paʻi te tahi māʻa vāhi iti, nō niʻa iho teie, nō niʻa iho paʻi i teie, nā hea parau, teie mau manaʻo tā ʻoe i taiʻo mai nei. Māuruuru, ʻorometua. I roto i te puta ʻApotarupo pene 13, tē faʻahitihia ra te parau o nā puaʻa e piti. Te puaʻa mai raro mai te moana, e te puaʻa mai raro mai te fenua. E tē parauhia ra ē, ʻia hiʻo anaʻe tātou i taua puaʻa ra mai raro mai te moana, e rave rahi, e rave rahi huru hōhoʻa tōna. Huru ʻānoʻihia e riro mai ai e puaʻa mai raro mai te moana. ʻAhani, te ʻorometua herehia, nehenehe ānei ʻoe e faʻataʻa mai te hōhoʻa i niʻa iho i taua puaʻa ra mai raro mai te moana, e aha te auraʻa, e taua puaʻa atoʻa ra mai raro mai te fenua, e aha te auraʻa. e aha tō rāua tere i roto i teie nei ʻāʻamu. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline, tē tāmata ra tātou i te pāhono i teie uiraʻa, te rāveʻa hopeʻa a Tātane. Hou ʻua haere mai i niʻa i teie pāhonoraʻa, tā ʻoe uiraʻa. Te tuʻuraʻa mai teie parau nō tātou i te poʻipoʻi, te rāveʻa hopeʻa a Tātane. Iāʻu tei teie tumu parau, ʻua ui vau iāʻu iho te uiraʻa, ā? Tē nā ʻō ra paʻi vau i te ui atu iāʻu iho ē, mai te peu paʻi tē vai ra te tahi rāveʻa hopeʻa a Tātane. E aha paʻi ia te rāveʻa mātāmua tā Tātane i rave? E aha te piti? E aha te toru? ʻAore rā, e aha te roaraʻa o te mau rāveʻa o tā Tātane i rave, nō te faʻahemaraʻa i te taʻata? ʻUa ʻite tātou, ʻia tuatāpapa tātou i te parau nā te Atua, e ʻāʻamu atoʻa o te ʻĒtārētia Teretetiano, mai te mau ʻāpōsetolo e tae mai ia tātou i teie mahana, te mau rāveʻa atoʻa tā Tātane i rave, ʻia nehenehe te rahiraʻa o tātou ʻia pau iāna, ʻia nehenehe ia tātou atoʻa ʻia ō roa atoʻa i roto i teie pohe mure ʻore, tāna e fāriʻi te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Te rāveʻa hopeʻa rā, ʻia ora ia tātou ʻia pāhono teie, e aha te rāveʻa hopeʻa, ʻia ʻo ia tātou i māramarama, e aha teie mau tāpaʻo ānei, ʻaore rā te mau hōhoʻa o tei pāpaʻihia i roto i tā te Atua parau, i roto i te puta ʻApotarupo. Mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei, i roto i te puta ʻApotarupo te pene 13, mai tā tātou i tuatāpapa mai, e piti teie pūʻā, hōʻē o tei pūhā mai, mai roto mai te tai, te miti. E tē vai atoʻa ra te tahi pūʻā o tei fā mai, mai roto mai te fenua. I roto rā i te mau tātararaʻa, i roto i te mau taʻo, ʻeiaha tātou ʻia manaʻo ē, e mai teie hoʻi te hōhoʻa o teie pūʻā. ʻAita, e faʻahōhoʻaraʻa anaʻe teie nō teie pūʻā. E mai tā tātou i pāhono aʻena, ʻo vai teie pūʻā i roto i te pene 13 mai te ʻīrava mātāmua, e tae atu i te ʻīrava 10. Teie nei ʻo vai teie pūʻā tā tātou i pāhono. Teie ia Roma Pāpā, ā? Roma Pāpā. Nā te aha e faʻaʻite mai tātou ē, ʻōna teie, teie taua pūʻā ra. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i teie mau ʻīrava i roto ānei te ʻApotarupo te pene 13, i roto ānei te Taniera te pene 7, i roto ānei te ʻApotarupo atoʻa, te pene 17, ā? Tāʻu e hinaʻaro ra e taiʻo nō tātou i teie poʻipoʻi, ā? ʻApotarupo te pene 17, e mai te ʻīrava 12, e tae atu i te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, e nā terā ʻaua huru. ʻApotarupo, pene 17, e te ʻīrava 12, e 14. E nā terā ʻahuru, ā, tā ʻoe e hiʻo ra, e ariʻi ia tino 10. ʻAita i noaʻa tā rātou pātireia, e noaʻa rā tā rātou mana ariʻi, hōʻē ā noa rā e tō te puaʻa ra. 13, e riro hōʻē ā ʻo rātou ʻāʻau, e hōroʻa rātou i tō rātou mana, e te pūai o te puaʻa ra. E 14, e tamaʻi mai rātou i te ʻārenio ra, e pau rātou i te ʻārenio. ʻO te Fatu hoʻi ʻoia o te mau fatu atoʻa ra, e te Ariʻi o te mau ariʻi atoʻa ra. E tōna atoʻa ra paeʻau, e feiā parauhia ia, e te maʻitihia, e te haʻapaʻo maitaʻi. Tē hiti faʻahou mai ra teie parau nō teie nau terā 10, ā, tā tātou e nehenehe e taiʻo mai roto i te ʻApotarupo i te pene 13. ʻApotarupo, pene 13, e te ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, tiʻa ihora vau i niʻa i te one tātahi. Hiʻo atu ra vau, te hōʻē puaʻa, i te aʻeraʻa i niʻa mai, i raro mai i te moana. E hitu ōna ʻāfiʻi, 10 hoʻi terā, 10 hoʻi torona i niʻa iho i te mau terā nōna ra. E iʻoa faʻaʻino anaʻe tei niʻa iho i tōna mau ʻāfiʻi. Teie, ʻua riro teie mau hōhoʻa, mai tāʻu e faʻahiti iho nei tātou, ʻeiaha tātou e manaʻo ē, mai teie hoʻi te huru o teie puaʻa. ʻIa au tātou e māramarama, ʻia faʻahiti anaʻe te parau nō te puaʻa, tōna auraʻa te hōʻē ia pātireia, hōʻē ia mana, hōʻē ia hau, ā? Hau o te faʻahōhoʻahia o teie mau pūʻa. Hōroʻa noa vau i te hiʻoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama. I roto i te puta Taniera, Taniera te pene 2, Taniera te pene 7, te pene 8, e hiti atoʻa mai te iʻoa o teie mau pūʻa. Terā rā, e parau atoʻa te Atua i Taniera, e Ioane atoʻa, e parau mai tā tātou i taiʻo iho nei. Taniera, ʻaore rā, Ioane, teie mau tara tā ʻoe e hiʻo iho nei, e mau ariʻi teie. E parau atoʻa te Atua, Taniera, ʻaore rā, Ioane, teie mau pūʻa tā ʻoe e hiʻo iho nei, tā ʻoe e ʻite iho nei, e mau pātireia te reira. E parau paʻi ia tātou, ē, ʻo vai ia te pātireia i ʻō nei e faʻahitihia ra, i roto i te pene 13. ʻO vai te pātireia? Parau ia tātou terā ia pātireia, pātireia hau te mana faʻaroʻo. Mana faʻaroʻo, e au te ʻāʻamu tā tātou i tuatāpapa mai. I muri mai te pātireia o Nepukaneta, Papuronia, haere mai ʻo Metia Peretia, haere mai Hereni, haere mai ai ʻo Roma ʻEtene. I muri iho ia Roma ʻEtene, ʻo vai? ʻO Roma Pāpā ia, tā tātou i tuatāpapa mai. ʻOia hoʻi taua hau ra. E aha rā te rāveʻa tā Tātani e rave? ʻIa nehenehe tātou ʻia māramarama. Teie mau tara, mau tara 10 tā tātou e taiʻo iho nei. Tā Taniera i ʻite, tā Ioane atoʻa i ʻite i roto i te mau ʻōrama, teie mau tara, tē nā ʻō ra tā tātou mau ʻīrava, mau ariʻi teie i niʻa i te fenua nei. E aha tā rātou e rave, i roto i te pene 17, e faʻahoʻi rātou i te hanahana, e haʻapūai rātou i tō rātou mana, e taiʻo anaʻe atu vau i tō te ʻīrava 13. E riro hōʻē ā rātou ʻāʻau, e hōroʻa rātou i tō rātou mana, e te pūai i te pūʻa ra. Tē taʻa ra ia tātou, e parau paʻi ia tātou, teie mau ariʻi, mau hau poritita ānei, ʻaore rā mau mana poritita, e hōroʻa rātou i tō rātou pūai i te hia pūʻa. I roto i te ʻApotarupo pene 13, e hōroʻa rātou i tō rātou mana i teie pūʻa ʻo tei fā mai mai roto mai i te tai, i te moana. E parau ia tātou, e aha te rāveʻa hopeʻa a Tātani, terā ia ʻāmuiraʻa, terā hōʻēraʻa, te hau poritita, e te ʻĒtārētia, te hau, te pae faʻaroʻo, te pae ʻau o te ʻĒtārētia. Terā te rāveʻa a Tātani. Nō te aha, e tuatāpapa tātou, i roto i te roaraʻa o teie hora, ʻaore rā, ananahi, ʻia tuatāpapa tātou, te tāpaʻo a te pūʻa. Terā te tahi mau faʻahaʻamāramaramaraʻa nō tātou, ʻia haʻapaʻo tātou ʻia painu roa te mau hōhoʻa ʻo tei hōroʻahia mai nō tātou, ā? Māuruuru ʻorometua Herehia. ʻOrometua Freddy, ʻua ʻite au e faʻahiti ihora ʻorometua Herehia i taua parau ra, i roto i te ʻApotarupo pene 17, ʻīrava 12 e te 14, ʻoia hoʻi tā tātou ia ʻīrava tumu nō teie mahana, ʻīrava arataʻiraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana. Tē hinaʻaro nei rā vau ʻia faʻaʻite mai ʻoe i tō ʻoe manaʻo, nō te hāravaʻi faʻahou atu ā i te manaʻo tā te ʻorometua Herehia i hōroʻa mai, nei te parau o te hōhoʻa hopeʻa o te ʻāʻamu o te fenua nei, e au i te rāveʻa hopeʻa a Tātani. Māuruuru. ʻIa, māuruuru maitaʻi. ʻApotarupo, pene 17, ʻīrava 12 e tae roa mai i te ʻīrava 14. Taiʻo faʻahou atu vau i te ʻīrava nō tātou. E faʻahiti faʻahou tātou i teie parau. ʻĪrava 12, tē nā ʻō ra e nā tara 10, tā ʻoe i hiʻo ra, e ariʻi ia, tino 10, ʻaita i noaʻa tō rātou pātireia, e noaʻa rā tō rātou mana ariʻi, hōʻē ā noaʻaraʻa e tō te puaʻa ra. E riro hōʻē ā ō rātou ʻāʻau, e hōroʻa rātou i tō rātou mana, e te pūai i te puaʻa ra. E tamaʻi mai rātou i te ʻarenio ra, e pau rātou i te ʻarenio, ʻo te Fatu hoʻi ʻoia o te mau fatu atoʻa ra e te Ariʻi o te mau ariʻi atoʻa ra, e tōna atoʻa ra pae ʻau, e feiā parauhia ia, e te māʻitihia, e te haʻapaʻo, e te haʻapaʻo mau. Te upoʻo parau nō teie mahana, tē nā ʻō ra ē, te rāveʻa hopeʻa a Tātani. E aha te rāveʻa hopeʻa roa tā Tātani e faʻaʻohipa nō te haʻamanuiaraʻa iāna, e riro mai ē ʻōna ei faʻatere nō teie ao. ʻAita atu hoʻi e rāveʻa, ʻia nehenehe ʻia roaʻa iāna, e te ao atoʻa nei, te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa i raro aʻe i teie nei raʻi, e tiʻaturi atu paʻi iāna, e au hoʻi ia te Atua, ʻia auraro i te reira faʻanahoraʻa, ʻōna iho ā ia te faʻatere nō teie ao nei, te ao nei tā tātou e ora nei i teie mahana. E aha ia tāna rāveʻa, nō te ʻimiraʻa ʻia tiʻaturi mai te mau taʻata atoʻa, maoti rā, te parau ia nō te tāhōʻēraʻa, e te reira tāhōʻēraʻa, mea nā roto i te parau nō te faʻaroʻo. E te tahi hōhoʻa tā tātou e tāpeʻa atoʻa mai, maoti rā, terā ia hōhoʻa i roto i te Taniera pene 3. Te ariʻi Nepukaneta, ʻaita ʻōna i māuruuru i te faʻahitiraʻa, ʻaore rā, i te heheuraʻa a te Atua i heheu mai iāna nā roto i te taʻoto tāna i taʻoto. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te mea mau e tupu mai i roto i teie ao, mai tōna mai anotau, e tae roa atu i te anotau e hoʻi mai Ietu. Tē hiʻo ra, tē faʻaʻite ra te Atua i te mea mau nō te ʻaʻamu o teie ao, mai te taime a topa ai teie ao i roto i te hara. E ʻere faʻahou paʻi i te ʻauro noa e tae roa atu i te hopeʻa, e ʻauro, e moni, e veo, e i raro roa, e ʻāuri, e i haere aʻe i manimani ʻāvae, mea ʻānoʻi te ʻāuri e te vari ʻaraea. Te auraʻa ra, te parau nō teie ao, mea maitaʻi ʻōna i te hāmaniraʻa mai te Atua, nā roto rā i te hara, ʻua topa ʻōna, ʻua topa, e ʻua topa, e mai tā te Atua i parau ē, ʻia ʻore anaʻe ʻoe e hinaʻaro mai iāʻu, terā paʻi i roto i te Tenete pene 2 ʻīrava 16, 17, e pohe ʻoe. E nō te mea, ʻoia iho ā ia tā te taʻata i rave, ʻua faʻaruʻe te taʻata i te Atua, ʻua ʻōfati i tā te Atua ture, ʻo te hara ia, tē nā ʻō ra Ietu i te Roma pene 6 ʻīrava 23, e te utu o te hara ra, ʻo te pohe ia. Te reira tā te Atua i fafau mai, faʻaʻite mai iā Nepukaneta, terā ariʻi, ʻo tei ariʻi mai, e ʻoia te ariʻi faʻatere ra i teie ao, i te reira tau tāna paʻi e ora ra. Nō te mea, te hau nō Atura, Asiri, ʻua hiʻa ʻōna. Mana mai nei te hau nō Papuronia, e tōna manaʻo, ʻia vai noa paʻi ʻōna ei ariʻi noa, e tae roa atu i te hopeʻa, tā te Atua rā e parau mai ra, eʻita e tupu mai te reira, mai te taʻata e pohe ʻōna, mai te reira atoʻa te parau o teie ao, ʻia tae i te hōʻē taime, e hopeʻa tōna, e au ai te Atua ʻia faʻaʻāpī i te mau mea atoʻa, tā Ioane i ʻite i roto i te ʻApotarupo pene 21, raʻi ʻāpī, fenua ʻāpī, i reira rā, te reira ia te ʻoaʻoa ʻaita e pohe a muri noa atu. Terā, ʻia hiʻopoʻa, e aha te ʻohipa tā te ariʻi i rave, ʻua hāmani mai ra ʻōna i te hōʻē tiʻi, e ʻauro anaʻe, tē hinaʻaro ra ʻōna e parau ē, ʻaita, e te taʻa maitaʻi ra paʻi i tō tātou māramaramaraʻa, ʻaita ʻōna hinaʻaro e fāriʻi i te reira tā te Atua, tē ʻaro ra ʻōna i tā te Atua, e tē rave mai ra ʻōna hōʻē faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe paʻi ʻia tupu tāna, e ʻauro noa e tae roa atu i te hopeʻa. E? Teie nei, i roto i terā faʻaʻiteraʻa ē, e ʻauro noa. Hōʻē ia huru, terā ʻo Papuronia, e mau noa ʻo Papuronia e tae roa atu i te hopeʻa. Teie nei, tē ui ra ia tātou ʻo Papuronia i te anotau hopeʻa nei, ʻo vai ia? I roto i te faʻaʻiteraʻa a te Atua, ʻo Roma ia. ʻO Roma, ʻemepera, ʻānoʻihia mai e terā, e manimani ʻāvae 10, e ʻānoʻihia mai terā vari ʻaraea, parau nā hea ʻaraea, e mana faʻaroʻo terā, nō te mea i te hāmani mai te Atua i te taʻata, ʻua hāmani mai te Atua ia tātou te taʻata nei i te vari ʻaraea. E nā te pene 7, e haʻapāpū mai, e haʻapāpū mai paʻi ē, ʻo vai terā vari ʻaraea, terā ia Taraiti, e mata tōna, e vaha tōna e parau i te parau rahi, ʻaita rā tōna e tariʻa, e manaʻo ʻōna e ruri ʻē i te, nā hea parau nā, tē ʻō nei tātou i roto i te pene 7, ʻīrava 20, e manaʻo ʻōna e ruri ʻē i te ture, e te mau, nā hea parau, e ruri ʻē i te tau, e te ture. Te reira mana. Teie nei, tā tātou e tāpeʻa mai, terā faʻanahoraʻa i raro roa. ʻO Roma, e terā nau manimani ʻāvae, ʻo Roma noa ia, e tae roa atu i terā Taraiti, ʻo Roma noa ia, e mana faʻaroʻo, te reira ia taua, te reira ia taua puaʻa ra, e faʻaʻitehia ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 10, tā tātou i te iho nei, pene 17, e te ʻīrava 12 e tae mai te ʻīrava 14, terā taʻatoʻaraʻa, ʻo Roma ʻemepera, terā huʻahuʻa, ʻaihuʻaraʻa i tāna 10, e terā mana iti, Terā mai mana iti, faʻaauhia i terā tara iti, ʻo tē hōroʻahia iāna te mana poritita atoʻa, e te mana faʻaroʻo, te reira ia, terā e manaʻohia ra, nā roto i teie faʻanahoraʻa, e hōʻē mai ai tō te ao atoʻa i raro aʻe i te faʻanahoraʻa a te ʻenemi. Terā rā, nō te mea, rātou, teie faʻanahoraʻa taʻatoʻa, e ʻāmuiraʻa taʻatoʻa, e ʻaro rātou ia Ietu, mea rahi rātou te ʻaroraʻa ia Ietu, nā roto ia i terā mau taʻata e faʻaʻitehia ra i roto i teie ʻīrava, tā tātou i te ʻō ra ʻīrava 14. ʻO tōna atoʻa ra pae ʻau, e feiā parauhia ia, e te māʻitihia, e te haʻapaʻo mau. E ʻaro rātou, e hāmani ʻino i te mau taʻata nō te Atua, te mau taʻata nō Ietu, e te parau ra i roto, te taʻa ra ia tātou, i terā taime faʻafāriuhia ai ʻo Paulo i niʻa i te ʻēʻa i Tamateto, e? ʻO ʻoe te Fatu, ʻo vai ʻo ʻoe, e? E te parau mai ra, ʻo vau tā ʻoe e hāmani ʻino nei, ʻo vai, mea nāhea ʻo Paulo tē hinaʻaro ra e hāmani ʻino, tē hinaʻaro ra ʻōna e haere hāmani ʻino i terā mau taʻata e pārahi ra i Tamateto, tē tiʻaturi ra paʻi. Te auraʻa ra, e ʻaro te Atua ia Ietu, nā roto i te ʻaroraʻa, e te hāmani ʻino raʻa i te mau taʻata o Ietu, teie e parauhia nei ē, ʻo rātou te feiā māʻitihia, e te haʻapaʻo mau. Terā feiā e tiʻaturi atu ra i te Atua, nā roto i tā Ietu faʻaʻiteraʻa, haʻapāpūraʻa, e tiʻaturi i te Atua, ʻo te Atua, te Atua mau, e haʻapaʻo i tāna parau, e ʻua here ʻoutou iāʻu ra, e haʻapaʻo ia ʻoutou i tāʻu parau. Terā te tahi mau manaʻo paʻi e nehenehe e tuʻu atu. Māuruuru, māuruuru. ʻIa taiʻo maitaʻi anaʻe tātou i te ʻApotarupo pene 17, ʻīrava 12 e tae atu i te 14, tē haʻapāpū ra Ioane, e toru tuhaʻa faufaʻa mau i roto nau ʻīrava nei, teie nau ʻīrava. ʻAhani, ʻorometua Herehia, nehenehe ānei tā ʻoe e haʻapāpū mai, e aha teie nau tuhaʻa faufaʻa mau, teie nā e toru tuhaʻa faufaʻa mau, tā Ioane e faʻaʻite mai nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline nō teie uiraʻa. Pāpū maitaʻi ʻia taiʻo anaʻe tātou teie mau ʻīrava, e ʻite mai tātou i mau manaʻo toʻotoru, mau manaʻo faufaʻa tā Ioane e hinaʻaro nei faʻahiti ia tātou, e ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama. E aha mau ʻōpuaraʻa tā te Atua nō tātou, e aha atoʻa te mau ʻōpuaraʻa tā te ʻenemi e rave, e? Alors, te tuhaʻa mātāmua, te tuhaʻa faufaʻa mātāmua, teie ia manaʻo ē, teie mau mana poritita, tā te ʻorometua Freddy i tātara mai ia tātou, nā roto i teie tara 10, tā tātou e nehenehe e taiʻo mai roto i te ʻīrava 12, e? ʻO tei faʻahōhoʻahia teie hau poritita. E hōʻē ā tō rātou fā, hōʻē ā te manaʻo, hōʻē ā manaʻo, hōʻē ā fā. E aha tā rātou fā, i te paipairaʻa, ʻaore rā te faʻateiteiraʻa i teie pūʻa. Teie pūʻa, te taʻa ra ia tātou, mana poritita, ʻo tei ʻāmui atu, ʻaore rā, ʻo tei faʻateitei atu, teie mana, mana faʻaroʻo, ʻoia hoʻi, teie ʻĒtārētia ʻo tei parau nei, te mau parau pariraʻa haʻavarea nei, tā tātou e nehenehe e taiʻo i roto i te ʻApotarupo, pene 13, e te ʻīrava mātāmua, e te piti o te ʻīrava. Teie ia te tuhaʻa faufaʻa mātāmua, tā Ioane e hinaʻaro nei. Teie mau mana poritita, hōʻē ā tā rātou fā, te hōʻēraʻa e teie mana faʻaroʻo, teie hau faʻaroʻo tā tātou i tuatāpapa iho nei. ʻĀmui rāua tō rāua mana, ʻia nehenehe rāua ʻia haere mai e haʻavī ānei i teie ao, te tino o teie nei ao, o te fenua nei. Te piti o te tuhaʻa, o te manaʻo faufaʻa roa tā Ioane e hinaʻaro nei faʻatae ia tātou. Teie ia manaʻo, te ʻāmuiraʻa, te ʻāmuiraʻa te haʻavare, e te ʻaroraʻa ia Ietu. Ha? Tāpeʻa manaʻo haʻavare, i te ʻaroraʻa ia Ietu. Terā paʻi ia te manaʻo, te piti o te manaʻo. Terā hinaʻaro tō teie mana, ʻāmui, poritita, e te faʻaroʻo, te ʻāmuiraʻa ia rāua, nō te ʻaroraʻa ia Ietu, te ʻārenio. Tā tātou e nehenehe e taiʻo mai, i roto i te ʻīrava 13, ʻApotarupo pene 17. E te toru o te manaʻo faufaʻa tā Ioane e hinaʻaro nei e faʻatae ia tātou, teie hoʻi parau nō teie ʻaroraʻa, ha? Teie ʻaroraʻa tōpū te Metia, e tāna mau pipi, ʻo rātou anaʻe te upoʻotiʻa. ʻo rātou anaʻe te upoʻotiʻa, taiʻo anaʻe mai tātou teie mau ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi teie mau ʻīrava ē, hōʻē ā manaʻo tō rātou, e haere atu teie mana poritita, e teie mana faʻaroʻo, nā roto i te faʻaueraʻa a Tātani, ā? Nā roto i te faʻaueraʻa a Tātani, e haere rātou e ʻaro iā Ietu e te ʻārenio. Tē nā ʻō ra i tā tātou mau ʻīrava, e pau rā rātou i te Metia, i te ʻārenio. E pau rātou, nō te mea e upoʻotiʻa te Metia e tāna mau pipi. Terā riʻi te tahi mau manaʻo, te mau manaʻo toʻotoru tā Ioane e hinaʻaro nei, i faʻaʻite ia tātou i au teie mau ʻīrava. ʻAita te pūʻā e manuia. Nehenehe tātou e parau teie, ʻaita te pūʻā e manuia, ʻo Ietu anaʻe te upoʻotiʻa. Tā tātou ia i tuatāpapa i te haʻapiʻiraʻa mātāmua nō teie tuhaʻa, ʻo Ietu te upoʻotiʻa, e pau ʻo Tātani. Terā te hopeʻaraʻa. ʻAita paʻi, nāhea parau nei, ʻaita paʻi te parau nā te Atua e ʻaro iāna iho. ʻAita. Te parau nā te Atua, e tātara noa ʻōna iāna iho. E te parau mau, tei roto hoʻi i te parau nā te Atua. Terā riʻi te mau manaʻo tā tātou e nehenehe e taiʻo, i roto i te ʻīrava 14, e ʻaro mai hoʻi rātou i te ʻārenio, e upoʻotiʻa te ʻārenio. Nō te mea hoʻi, ʻo te Fatu ra ʻoia o te mau fatu atoʻa e te Ariʻi o te mau ariʻi atoʻa. Terā riʻi te tahi mau manaʻo tāʻu e hinaʻaro nei e pāhono i au teie mau tuhaʻa faufaʻa roa tā Ioane e faʻaʻite mai nei ia tātou nā roto i teie mau ʻīrava. Māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline. Māuruuru ʻorometua herehia, tē haʻapāpū faʻahou atu nei, nā e toru faufaʻa, nā e toru tuhaʻa faufaʻa roa tā Ioane e hinaʻaro e faʻaʻite mai ia tātou i teie taime, ʻa tahi, te mau mana poritita, ʻa piti, teie ʻāmuiraʻa haʻavare ʻo tei ʻaro atu iā Ietu, ʻoia te ʻārenio, e ʻa toru, ʻoia hoʻi te tamaʻi hopeʻa o te fenua, ʻua upoʻotiʻa Ietu e tāna mau pipi. Parau ʻoaʻoa e hoa here mā ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei. Parau ʻoaʻoa teie, nō te mea, mai te ʻōmuaraʻa mai hoʻi teie nei tuhaʻa, ʻua parau ia hoʻi, mai tā te ʻorometua i haʻapāpū mai, ʻua upoʻotiʻa Ietu, e ʻua pau Tātani. Haere ā tātou i mua, ʻorometua Freddy, tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo ē, ʻua uiui ānei ʻoutou? ʻUa uiui ānei paʻi ʻoutou ē, e aha paʻi te rāveʻa hopeʻa? Noa atu hoʻi paʻi ʻua ʻite tātou ē, e upoʻotiʻa mai hoʻi Ietu, mea e aha paʻi te rāveʻa hopeʻa tā te tiaporo e faʻaʻohipa nō te tāhōʻē i te mau hau? I au paʻi te arataʻiraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, nō teie uiraʻa faufaʻa roa, nō tātou pāʻatoʻa e ora nei i roto i teie ao, e aha te rāveʻa hopeʻa roa tā Tātani e faʻaʻohipa nō te tāhōʻēraʻa i te ao tāʻatoʻa i raro aʻe i tāna faʻatereraʻa. Te reira ia te manaʻo tā tātou e hinaʻaro ra e tuatāpapa. E aha terā mārei tāna e hinaʻaro ra e mārei mai tō te ao atoʻa, e ō atu ai tō te ao atoʻa i roto i taua mārei ra, e pauroa ia rātou tei raro aʻe i te faʻanahoraʻa e te faʻatereraʻa a Tātani. E aha? E hoʻi hoʻi tātou i roto i te Taniera, i roto i te pene 3, ā? Tē ʻite ra tātou ē, ʻo nāhea rā, ʻo Nepukaneta, e rave mai ʻōna i terā tiʻaraʻa e piti, ʻoia hoʻi te tiʻaraʻa poritita, e ariʻi ʻōna nō Papuronia, e rave atoʻa mai ʻōna i terā tiʻaraʻa faʻaroʻo, te auraʻa ra, te mana, te hōʻē ia mana, nāhea parau nei, e nati paʻi ʻōna i teie nau tiʻaraʻa toʻopiti i roto iāna, e mana poritita, e mana faʻaroʻo atoʻa. E ʻia taiʻo na tātou i te haʻapiʻiraʻa Tāpati, tē nā ʻō ra, te reira te ʻōpuaraʻa a te ʻemepera tō Tātino, ā? Tē parau ra paʻi i roto i te haʻapiʻiraʻa, maoti rā, te tāhōʻēraʻa i tōna pātireia, e ʻĒtārētia Roma, e te ʻĒtārētia Roma, tē hinaʻaro ra ia ʻia riro mai i teie pātireia ʻĒtene, e feiā, nāhea parau, e feiā ʻo tei faʻafāriuhia. Pātata atu ra e tē tano ra ia tō rāua manaʻo, tē hinaʻaro ra te tahi ʻia hōʻē tōna pātireia, e tē hinaʻaro ra te tahi, nā roto i te reira hōʻēraʻa, e ʻāmuihia mai paʻi ia te mau taʻata Teretetiano i raro aʻe i roto i te oraraʻa Teretetiano. Pātata i hiʻo ra paʻi anaʻe, pātata, mea nehenehe roa terā manaʻo, ʻaita, e ʻere terā, e manaʻo terā nō ʻō mai i te ʻenemi ra. E aha, ʻaore, hoʻi mai tātou i roto i te Taniera pene 3, ʻA tē ʻite ra ia tātou ē terā ariʻi, ʻua haʻamau mai ʻōna i te tahi tiʻi ʻauro anaʻe. Teie nei, e aha tāna fā? Tei roto i te ʻohipa tāna e rave, e reira tahi atu ē, ʻāreʻa, tāna fā, piʻiraʻa ʻōna i te mau taʻata atoʻa, e hiʻo-anaʻe-hia mau taʻata tiʻaraʻa teitei anaʻe i roto i te ao taʻatoʻa, ʻia tae anaʻe tātou i te pene 3 taʻatoʻa, e piʻiraʻa teie e faʻataehia nei te ao taʻatoʻa, e te piʻiraʻa e faʻataehia atu ra, tē nā ʻō ra, ʻia faʻaroʻo na ʻoutou i te ʻoutou pū, ʻia taʻi te ʻoutou pū, e tuʻu ʻoutou i tō ʻoutou mau turi atoʻa i raro aʻe i teie tiʻi ʻo tei haʻamauhia e te ariʻi Nepukaneta, e te taʻata noa atu, eʻita rātou e tuʻu i tō rātou turi i raro, e hurihia rātou i roto i te umu auahi ura. Te auraʻa ra, e mea faʻahepo, mea faʻariʻariʻa, e tūraʻi ai te taʻata, ʻia tāhōʻē pauroa i roto i te faʻanahoraʻa a Nepukaneta, ʻo nō Nepukaneta ra, te ʻāmuiraʻa ia o teie nā mana toʻopiti, e mana faʻaroʻo, e mana poritita. Te auraʻa ra, mea nā roto ia i te parau nō te haʻamoriraʻa o Tātani, e manaʻo nei teie tau, te tau hopeʻa hou mai o Ietu, hoʻi mai ai, e ʻāmui ai te mau taʻata atoʻa o teie nei ao i raro aʻe i tāna faʻatereraʻa, mea nā roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. E tē faʻaʻite ra te hōʻē, tē faʻaʻitehia ra te parau nō te tahi taʻata, taʻata pāpaʻi ʻāʻamu, Arthur Weigall tōna iʻoa, tē faʻaʻitehia ra paʻi, e tē nā ʻō ra e taiʻo atu i te reira parau, tē nā ʻō ra Arthur Weigall, tuatāpapa, taʻata tuiroʻo i te pae nō te tuatāpapa i te ʻāʻamu. Tē nā ʻō ra tāna parauraʻa ē, ʻua faʻariro rā. ʻUa faʻariro te ʻĒtārētia i te dimanche, mahana mātāmua o te hepetoma, ei mahana moʻa. Nō te mea, ʻo te ʻōroʻa hepetoma te reira nō te rā. Te rā, te mahana ia. Tē nā ʻō ra, e mea pāpū, e poritita faʻaroʻo nō te mau ʻōroʻa ʻētene. E, a te taʻata, tā te nūnaʻa e au nei, mā te hōroʻa i te hōʻē auraʻa teretetiano. Te auraʻa ra, ʻia haere na e te mau ʻētene, ʻia haʻapaʻo na i te dimanche, ʻaita ia rātou e, nā hea parau, ʻaita paʻi ia rātou e tāpūhia ra i roto i terā tiʻaturiraʻa i tō rātou ē, tē tāmau noa ra hoʻi rātou i te tiʻaturi i terā atua ʻo Rā. Teie nei rā, i roto i te manaʻo i muri iho mai, e tuʻu i te tahi tātararaʻa teretetiano, ʻia parau noa ē, teie mahana, teie mahana mātāmua, terā ia taʻi parau atu ra i rāua ē, te tātararaʻa teretetiano, terā ia manaʻo ē, e mahana teie e faʻahaʻamanaʻo mai nei ia tātou i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu mai te pohe mai. ʻOia hoʻi, te upoʻotiʻaraʻa o Ietu i niʻa ia Tātani, i niʻa i te ʻino, i niʻa i te hara, e i niʻa i te pohe. Terā te manaʻo, terā te manaʻo, ʻia faʻaroʻo na e terā taʻata, ʻaita ʻōna i aʻa maitaʻi i roto i te parau nā te Atua, e manaʻo hoʻi ʻōna i roto i tōna māramarama taʻata noa, terā e faʻaʻitehia ra i roto i te Māteri pene 14, ʻīrava 12, e manaʻo ā te taʻata i te ʻēʻa tāna e manaʻo ra paʻi ē, e mea tiʻa, te hopeʻa rā ʻo te pohe ia. ʻAita, ʻeiaha tātou e tuʻu i roto i tō tātou manaʻo, ē? Manaʻo taʻata noa, noa atu ē, e aha te huru o te māramarama, ʻia parau na mai te taʻata, tā tātou noa e tuatāpapa maitaʻi, nō te Atua terā, nā te Atua terā, mai te peu e ʻere nā te Atua, noa atu e aha te huru o te māramarama o te parau mau, e ʻere ia nā te Atua, tā te Atua, e taʻa maitaʻi, ʻo Ietu, tā te Atua faʻanahoraʻa e ora ai, ʻo Ietu, ʻia fāriʻi te taʻata, e tāpaʻohia e te reira taʻata ē, nō te Atua ʻoia, ʻia ʻite Ietu parau, ʻo vau te ʻēʻa, ʻo vau te parau mau, ʻo vau te ora, ʻaita atu e taʻata e tae i te Metua ra, maoti rā e iāʻu. ʻIa fāriʻi te taʻata i te reira faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua ra, ʻo te rāveʻa hōʻē roa ia, e pārahi mai te Vārua Maitaʻi i roto iāna, e arataʻi i tōna oraraʻa, i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau mau, Ioane pene 16, ʻīrava 13. E te reira te manuia, te reira te upoʻotiʻa mau. Terā, tē taʻa ra ia tātou ē, tā te ʻenemi, maoti rā, te parau nō te haʻamoriraʻa, nō reira e piti e haʻamoriraʻa, i roto pū ia tātou, mau taʻata teretetiano, e piti haʻamoriraʻa, mea ʻia māramarama rā, nā te Atua te tahi, nā te ʻenemi te tahi, mai te tau hoa o Kaina, e o ʻĀpera, e nā ʻēʻa toʻopiti, e terā nā taʻata i te poheraʻa o Ietu, e piti hoʻi hōʻē tei tātarahapa, hōʻē ʻaita, e ʻia hoʻi mai Ietu, e piti noa hoʻi, māmō i te tahi pae, e puaʻaniho i te tahi pae, parauhia te hōʻē, haere i roto i te pātireia, e parauhia te hōʻē, haere i roto i te auahi. Mea haʻapāpū ra, terā auahi, Terā ïa auahi tā te Atua i faʻataʻa nō te tiaporo, ʻeiaha nō te taʻata. Nā te taʻata rā i māʻiti, teie nei, e Atua, e Atua parautiʻa, e auraro te Atua i roto i tōna huru parautiʻa, nō te mea e aroha ʻōna, e te mea tano, mea ʻāfaro ʻia rave te Atua ra, maoti rā, te auraroraʻa ïa i te faʻaotiraʻa tā te taʻata e rave. ʻIa parau te Atua, haere atu i te auahi terā tei haʻapaʻohia nō te tiaporo, e ʻere te reira i tō te Atua hinaʻaro, nō te mea rā ʻua māʻiti te taʻata, e aroha te Atua, e parautiʻa te Atua, e auraro ïa te Atua i tā te taʻata māʻitiraʻa. Te auraʻa i te pae hopeʻa ra tō tātou ora, i roto i tā tātou māʻitiraʻa. E māʻiti i tā te Atua e parau mai ra, tē tuʻu atu nei au i te maitaʻi, tē tuʻu atu nei au i te ʻino, ʻa māʻiti ra i te maitaʻi, ʻia ora ʻoe, e tō ʻoe ʻutuāfare, e taua maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai ra, ʻo Ietu. Māuruuru ʻorometua, māuruuru nō teie nei mau haʻapāpūraʻa. ʻOrometua Herehia, ʻua ʻite tātou ē ʻua parauhia te parau, te ʻāmuiraʻa haʻavare tei ʻaro atu ia Ietu, te ʻArenio, e ʻua ʻite ia tātou ē taua ʻāmuiraʻa haʻavare i te tau, e tae atu e tātou i tōna hoʻiraʻa mai, te hoʻiraʻa mai o Ietu. Te ʻāmuiraʻa haʻavare ʻo tē ʻaro atu ia i te pupu taʻata o Ietu. Teie nei, e aha tā ʻoe parau poroʻi, ʻaore rā e parau faʻaitoito, i te mau taʻata i roto i taua ʻaroraʻa ra, nō te mea e tupu hoʻi, e tupu hoʻi taua mau ʻaroraʻa ra. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline nō teie uiraʻa. E tupu hoʻi teie mau ʻaroraʻa, nō te mea e tupu atoʻa teie mau hāmani ʻinoraʻa. Nō te mea ʻua pāpaʻi te Atua, ʻua parau te Atua, e ʻua tohu atoʻa te Atua, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te puta ʻApotarupo te pene 12, i te ʻīrava 17, te taime a parau ai te Atua, i riri aʻera te teni, ā? E riri aʻera haere atu ra i te tamaʻi i te vahine, e te toeʻa o tōna ra huaʻai. Parau paʻi ia tātou ʻo vai mā terā toeʻa, ʻo tei haʻapaʻo ia te ture a te Atua, te parau nā te Atua, e te parau faʻaʻite ʻaore rā te faʻaroʻo ia Ietu. Parau paʻi ia tātou ē, ʻia taiʻo anaʻe atoʻa mai tātou te ʻīrava i roto i te ʻApotarupo, te pene 14, e te ʻīrava 12, e roaʻa hoʻi te faʻaʻoromaʻi i te feiā moʻa ra, ʻo tei roaʻa ia rātou, ʻo tei tāpeʻa te parau nā te Atua, e faʻaroʻo ia Ietu ra. E tupu hoʻi taua mau ʻaroraʻa, taua mau hāmani ʻinoraʻa. Nō te aha? Nō te mea, i roto i te ʻāʻamu, i roto i te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia mātāmua, e tō te ʻĒtārētia Teretetiano. Mai te tau, e tae mai ia, e tae mai te tau o te mau Reformatio, tae mai ia te taime, ʻa paruparu ai, ʻa pohe paruparu ai teie faʻanahoraʻa, teie mana, Pāpā, Pīsis, mai terā, mai tei parauhia ra terā mau, terā anotau pōiri, hāmani ʻinohia i te taʻata, hāmani ʻinohia, mai tā tātou i taiʻo iho nei te ʻāʻamu o te mau Vaudois. Te mau Vaudois, pupu taʻata teie ʻo tei tāpeʻa te parau nā te Atua, tei auraro i te Atua, auraro i tāna ture. Terā rā, ʻua hāmani ʻino, hāmani ʻino teie ʻĒtārētia, teie mana, teie système, Pāpā, i teie mau taʻata, mau tuahine ānei, mau tamariʻi ānei, ʻo tei auraro i te mahana tāpati a te Atua, ʻo tei auraro i te mau faʻaueraʻa a te Atua, ʻo tei tāpeʻa te parau mau, ʻo rātou tei hāmani ʻinohia. Parau paʻi ia tātou ē, ia tātou ia taiā, ʻeiaha paʻi tātou ia riʻariʻa, ia tātou ia mataʻu i teie mau hāmani ʻinoraʻa. ʻIa paraparau anaʻe tātou mai teie te huru, mea ʻōhie paʻi ia nō te paraparau noa. E te taime ʻa tae mai ai taua mau hāmani ʻinoraʻa, e aha tō tātou faʻaroʻo, e aha paʻi te faito tō tātou faʻaroʻo, ʻaore rā, e aha te faito tō tātou faʻaʻoromaʻi. Nō te reira, nō te reira teie ʻīrava, i roto i te ʻApotarupo te pene 14, ʻīrava 12, faʻahiti mai ai tātou. Nā roto te reo farāni, c'est ici la persévérance. Nā roto tō tātou reo, teie te faʻaʻoromaʻi, faʻaʻoromaʻi. Persévérer, tāmau ā. Nā roto terā parau persévérer, tāmau pāpū, ʻa mau pāpū tae atu i te hopeʻa. Terā tōna auraʻa, tē vai ra te tahi mau taime, e ʻere te mea ʻōhie. Tē vai ra te tahi mau taime, e tupu mai hoʻi te hāmani ʻinoraʻa. I roto i tā tātou mau parau tohu, tā tātou mau ʻīrava i taiʻo iho nei, ʻua ʻite mai tātou e ʻāmui teie mana. Nā roto i te faʻaueraʻa, nā roto atoʻa i te tauturu a Tātani, nō te hāmani ʻinoraʻa ia vai, ʻeiaha mau taʻata atoʻa e hāmani ʻino Tātani, e hāmani ʻino, ʻaore rā, e haʻavī, haʻavī ʻo Tātani te mau tamariʻi, te mau pipi a tō tātou Atua. ʻO vai mā rātou? ʻO tei tāpeʻa te parau, ʻo tei haʻapaʻo te ture a te Atua, e ʻo tei tāpeʻa rātou i te parau, te faʻaroʻo ia Ietu. E ʻere mau huru taʻata. Terā rā, tē hinaʻaro atoʻa ra Ietu e faʻaʻite ia tātou, ā? Tē nā ʻō ra paʻi terā parau tā Ietu ē, ʻo tei hinaʻaro, ʻo tei tāpeʻa tōna ora, e ʻere ia ʻoia. ʻO tei ʻere ra i tōna ora i teie taime, e roaʻa faʻahou mai ia taua ora, ā? Celui qui garde sa vie la perdra, et celui qui perd sa vie la retrouvera un jour. Terā riʻi paʻi te tahi mau manaʻo, ā? Teie nei, nō tātou i teie tau, tei te matahiti 2023 tātou. Mau hoa here, tē fātata mai ra taua anotau ra, e hāmani ʻino ai teie mana, e hāmani ʻino ai teie mana poritita, e te mana faʻaroʻo, i te mau tāvini tāne, mau tāvini vahine, te mau ʻutuāfare atoʻa, te mau pipi atoʻa a te Atua, te mau pipi a te Atua, ʻo tei auraro ra i tāna parau, ʻo tei tāpeʻa i tāna parau. Hau atu ā, ʻo tei tāpeʻa atoʻa te mahana tāpati. Nō te mea, mea au roa nō tātou i te parau, ʻae, ʻua here tātou i te Atua. Terā rā te Atua, e ʻere paʻi te mahana tāpati terā. Pēneiaʻe, e paraparau atoʻa tātou teie tumu parau ananahi. Pēneiaʻe, terā rā, te manaʻo nō teie taime, nō teie mahana, nō tātou, ʻeiaha tātou e mataʻu, ʻeiaha tātou e mataʻu. Mai te peu ʻua tae tātou i te anotau hāmani ʻino ra, ʻia nehenehe tātou ʻia pāpū ia tātou. ʻIa nehenehe te Atua e tāpaʻo ia tātou i teie tāpaʻo. Nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou teie mau ʻīrava i roto i te ʻApotarupo, i te taime, i roto i te ʻApotarupo te pene 7, i te taime a parau ai teie merahi, ʻeiaha roa atu ʻoe e hāmani ʻino, hāmani ʻino, mai tā tātou ʻīrava arataʻi nō te hepetoma, ʻApotarupo te pene 7, e te ʻīrava 2, e te ʻīrava 3. ʻEiaha roa atu ʻoe e hāmani ʻino. Tē parau nei te merahi i nā merahi toʻomaha ʻo tei hōroʻahia te mana, nō te raveraʻa i te fenua, e te tai, e te mau mea atoʻa. Tē parau ra teie merahi, e tē haʻapāpū maitaʻi ra teie merahi, teie mau ʻīrava, i roto i te ʻīrava 2. ʻApotarupo te pene 7 i te ʻīrava 2, tē haʻapāpū maitaʻi ra teie merahi, tei iāna ra ia te tāpaʻo a te Atua ora. E tē nā ʻō ra tōna reo i teie nau merahi e maha, ʻeiaha roa atu ʻoutou e hāmani ʻino te fenua i teie taime. Hou te mau tāvini tāne, te mau tāvini vahine, te mau pipi a te Atua, i oti ai i te tāpaʻo, i te tāpaʻo a te Atua. Nō te reira, i roto i te tau tā tātou e ora nei mai te peu e tae mai, nō te mea e tae mai teie mau hāmani ʻino ra, e ora ai tātou ʻia pāpū, ʻua tāpaʻohia tātou i te tāpaʻo a te Atua. Terā, e ʻohipa te reira nā te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi e haere mai tāpaʻo ia tātou. Mai te hōʻē paʻi rata, te tuahine Adeline, te hōʻē rata, tā te hōʻē ariʻi e hinaʻaro nei e faʻatae atu i te hōʻē ariʻi. E tāpaʻo ʻōna, e nāʻu teie rata, ʻo vau te fatu o teie rata. ʻIa nehenehe atoʻa rā, i roto i te anotau hopeʻa, ʻia nehenehe atoʻa rā te Atua e haere mai tāpaʻo ia tātou, e parau ai, nāʻu ʻoe, nāʻu ʻoe, e ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa. Noa atu e haere mai te hāmani ʻino ra, ʻia tae anaʻe mai au, ʻia hoʻi anaʻe mai au, e tiʻa faʻahou mai ʻoe, ʻaore rā, e tiʻi vau ia ʻoe, e taui vau ia ʻoe, ʻia oti nei haere pauroa tātou i niʻa i te raʻi. E ʻere ānei te mea nehenehe? E aha tā tātou e hinaʻaro ra, te ora mure ʻore, ʻaore rā te pohe mure ʻore? Mai tā te ʻorometua Freddy e faʻahaʻamanaʻo ai tātou, teie ʻīrava i te Teuteronome, te pene 31, te ʻīrava 19. Tei mua ia ʻoe, tē tuʻu nei vau i mua ia ʻoe, te maitaʻi e te ʻino, te ora e te pohe. Tē nā ʻō ra Mōte i ʻĪteraʻera, ʻa rave mai te ora, ʻia ora ʻoe, e tō ʻoe ra ʻutuāfare. E aha tā tātou e hinaʻaro? Nā tātou e māʻiti. Terā rā, te reo o te Atua e paraparau nei. E paraparau nei te Atua ia tātou te mau mahana atoʻa, e au ia tātou ʻia māʻiti, nō te mea tē hinaʻaro nei tātou te ora. E tupu mai taua mau mea ra, e au tātou e faʻaineine, e parau atu ai tātou, e au tātou ʻia ineine i teie mahana. Tē ʻere te tahi mau manaʻo, te tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru e ʻorometua herehia, nō reira, e au mau hoa here, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei faʻanahoraʻa, e faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i teie nei mahana, i roto i tā ʻoutou māʻitiraʻa, teie ia te hōʻē ʻīrava tā e nehenehe e vaiiho atu nā tātou i te taime, tō roto i te Ioane, pene 16, ʻīrava 33. Tē nā ʻō ra ē, I parau atu vau ia ʻoutou i teie nei mau parau. ʻO Ietu tē parau ra i te parau. Tē nā ʻō ra ʻōna, ʻia hauhia tō ʻoutou iāʻu nei. E pohe tō ʻoutou i teie nei ao, e faʻaitoito rā. ʻUa riro te rē o teie nei ao iāʻu. Nō reira, ʻia nehenehe teie nei ʻīrava e faʻaitoito mai ʻoutou, ʻoutou tē faʻaroʻo mai. ʻO tē ʻāpeʻe mai nei te faʻanahoraʻa, e ʻia tauturu mai te Atua ia ʻoutou i te raveraʻa i te hōʻē māʻitiraʻa pāpū. Nō te mea te māʻitiraʻa, tei iā ʻoe ra te māʻitiraʻa. ʻO vai tā ʻoe māʻiti? Mai ia ʻite ra tātou ē, ʻua upoʻotiʻa hoʻi Ietu i niʻa i te ʻenemi. ʻIa haʻamaitaʻi mai Iehova ia ʻoutou, e ʻia tīaʻi mai ia ʻoutou, ʻia faʻaʻanaʻana mai Iehova i te māramarama o tōna mata i niʻa ia ʻoutou, e ʻia aroha mai ia ʻoutou. ʻIa ʻanaʻana mai Iehova i tōna mata i niʻa ia ʻoutou, e ʻia hōroʻa mai te hau ia ʻoutou. Nā te ʻorometua herehia ia e faʻaoti mai tō tātou pure, e ʻia fārerei faʻahou ā tātou nō ananahi, mai te peu hinaʻaro faʻahou ā ʻoutou, ʻia fārerei faʻahou tātou ananahi, nō te tahi tuhaʻa ʻē atu ia tā tātou e tuatāpapa atu. Māuruuru, e ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie nei mahana. Māuruuru maitaʻi, tē pure ra tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. Tē hinaʻaro nei mātou i haʻamāuruuru ia ʻoe nō te mana o te Vārua Maitaʻi. ʻO tā ʻoe i niʻiniʻi mai, ʻo tā ʻoe i faʻaʻohipa nā roto ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia paraparau nā roto i tō ʻoe iʻoa. Māuruuru nō te tuahine Adeline, māuruuru atoʻa nō te taeaʻe Mauna. Māuruuru nō te ʻorometua Freddy. Māuruuru nō mātou atoʻa nō te mea ʻia tiʻahia e tō ʻoe hinaʻaro i teie mahana. Te mau parau peʻapeʻa, pēnei aʻe. Te mau parau atoʻa ra ʻoaʻoa nō te mea ʻua faʻaineine mai ʻoe i te tahi vāhi. ʻIa nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia ō atu, ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia ora i teie ora mure ʻore. Haʻamaitaʻi mai ʻoe tō mātou mau taeaʻe mau tuahine, ʻo tei ʻāpeʻe mai i te faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻo tei review faʻahou ā teie mau faʻanahoraʻa. ʻIa nehenehe ʻoe e pāpetito ia rātou, te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Tō mātou Atua, faʻaʻore mai ʻoe te rahiraʻa o tā mātou mau hara, e tei roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻo tei fātata i te hoʻi mai, ʻoia tei upoʻotiʻa i niʻa i te mau mana o Tātane, tō mātou Fatu, e pure atu nei mātou i teie pure. ʻĀmene.